Chama yenga sintama larase nkijeme. Todo chama nji na chama nana. Maud. Chagi ina kiyenga satona mu. Ore na ibunyi. Na kukutona nyo ikiki. Lakini kete na tieni. Toshoma ile baki na kiyele shuma. Ailepel chuma atum kutikufuna oshana kijolala. Ya. Ya. Osho losusion. Ego rasagini. Ngitiki yo. Alda. Seyana. Kada na long ya mwa yam kajo karate you nias full time. Jol chuma gira ile piano long. Aldada. Amade. Medi karate nia eyieu enkiyio neyau kashinka. Atejo duo tenaa olchuma eyieu nedumakini etudumaka aidip. Peeyiolou ajo maurie. By the way, nyo maape irkeek amu keyieu nesha. Amu eishunye lang'o irkeek. By the way, nyo dii maape amu eitu apa kaidip assignment le chemistry. Naa iyiolo abaiki iyie openy ajo nkolong'i 60 oshi eeta Januari. Naa kaiba taa sii nebau Januari mbaya sana. Oitakiti nemayian enkang peyie aliki lomon lookuna kiyioitin amu ijo ake mewang kuna kiyioitin. Alda, kaa tito dee ena? Nandi koko. Koko lai, supa? Supa. Koko ketii nemayian enkang? Ee, etii enkaji. Tijing'u. Nemayian toede iyie. Oh, nasieku iyie dei. Karibu. Tojoolu tapasali. Oh. Oh, supa taa iyie? Supa. Kejaa enkop? Kisidai oleng. Mikibayioro taa sii. Mikibayioro duo oleng. Sawa naaduo. Karibu. Asante. Karibu taa iyie amu nkuti matunda nitaja enyeita. Asante. Sawa, karibu. Yiolo peyie ayewuo ene, ayewuo aliki nkulie kiyioitin oshi naamanya ende. Akwa? Nooseyianai o mayianai. Atigilutua apa tele osho. Etaa ninye kaapik enaro tau. Noo mayianai o seyianai? Ee. Ui, anyoo intaroro? Mayiolo. Maape naake duo adol amu kegol taake ilo kesi amu iyiolo ninye akeyie iyie rafikini ainei ninye nene oleng. Ekijo oshi iyiok maua. Neeku kegol taake ilo kesi maape adol amu kegol taa ina sana. Ee. Maape nadol. Ayia. Yeah. Mayana nonda nona sieku. Alda, Mayana, jamaa tena singolitile la Marti. Aye, tosha maredusa sauti kidogo. Kejua dei ninye. Ah, keisidai. Itii ake. Kaisupat oleng. Ira ke Ata supat. nanu ee. Oye, oye, mami. Ira ke supat. Keja, isidai. Keja. Isidai. Piiselejunye dei, aiselejunye ne empusa ne enkiti panka. Emarinda apa eewuo apuroo, anda apa aiselejunye aya emarinda ai naita nena. Ee amu enkang inchi duo oshi factory oonkilani. Tenaa itodua naake iyie ajo katupuroyie, ee katupuroyie naa neewuo apuroo amaomon dei. Naitana, enkai napa olong nikiimie pitipit, oo taaduo ena olong eisul. Naitana, asha, kelio ake ajo miyiolo duo enaipanka amu tiniyiolou, Aipanka enkata nyoo? mintashe tenewueji. Atamaka duo gym, yeah, kaidim atoosho mpaka anya gym metaa. Woi, woi shomo maosho lososiom tung'ayioki kisirani. Kaidim atoosho lososiom shomo. Ai, inaipanga naa duo oshi, ninye naipanga aitobiraki. Eton iyiolo. Kaidim aitudung'o ena kusero, hai, mpaka niyiolou. Ama dii taata iyie seyiana onasieku. Nyoo itoni apertokinoro? Nyoo ipertokinorere? Ama sahi mera 21st century kitii? Yeah. Mee ninye kitii? Neeku ketorikine ntae ajo ifaa sahi peeku igira aifikiria oltung'ani ajo nyoo invent. Aaku creative piintobir entoki nikincho nchilingini makeon. Yeah. Piintobir maisha ino metaaku supat, sidai pii. Yeah. Ama sahi iyie seyiana amu entito musima ira. Yeah. Enkiti toki ina kiti nabanyi. Mifaa peeku igira aimata kuna kuti tokitin naabanchi sahi. Ifaa peeku igira aifikiria ajo kaji eeku maisha ai taisere, si ndio? Oye nasieku. Mincho osho oloirirua ejing'itae te katikati. Mincho osho oloirirua etemitae. Sawa? Ah, entoboloki ninye duo ele sinkolio le Marti duo matarany pii. Meiraga yiok nkejek. Airagie kulo keek yote. Yeah, aasapanita naltomia. Nikiisho olarrabal tenewueji ana. Si ndio? Ah, shikilia. Ah, shikilia. Entoki todua. Neishunye nyoo. Nama. System, system. Toboloki. Eseriananda sobanda samburai. Namanya samburai laikibia. Serianangara baso baringo. Seriananda merile ko naibar. Yiolo ntae ena? Etirikine duo yiok orkinta. Nyaade kipuo aas. Woi, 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 woi. Ah, nchoo abaki tolo kinta ena olong, maape abaki meilepilepakini yiok, maape doi abaki aapuko ena olong, maape ito.